Hello guys, gunam, gunam, gunam kapé kutakpon, émpigela sin gímum dupé jega sopé kaníla. Hello guys, ngolu supak so Arunachal ara so dung, mane Arunachal ara so dung, mane ngolu supak nilokpé gídak, odokké nolum ngolu nilok émnam jega dém dekaipé émna mola ngolu sin gídak, odokké appíngé katíl dutoka nilok émnam jega té kabidak ji ngolu sin gíkumara, supak ngolu gíye, odokké tíl nilok émnam, tíl gate tém kayek dupé dai, nolum akor tém aigampé hompurdém dekailamang ngolu biyé mane nilok émna laletak. Welcome, welcome nilok émna laletak supak ngolu nilokpé dukdak mane aipé kapot émnang. Émpila kangkap gídung guys, nolu sin katíl dulangka. Odokké ngok channel sém subscribe mara je odokké potapot pé subscribe bilangka, like bilangka, comment bilangka, odokké bell icon dém sin ajjoko tijero bilangka. Guys, so katok, katok Arunachal Adi ukum ém sin kayekdung, appíngém kayekdung odokké video sém katíl gílangka last do pé skip mapé. Ngolu sin appíngém dekaitíl gíye. Okay guys, Adi ukum kírí sé kapé kapidang, appíngé comment box so jonailangka. Odokké lambé kírí sé sin kapidang. Appíngé odokké kapolai, odokké kangkítoka Adi ukum édé kangkandak ji. Guys, katíla gítok, katíla gítok ngolu sin dekaitíl gíye, dekaitíl gíye. Ké nilok émnam dém kalaru je sék sék nilok émnam kangkíma je duji appíngé kalai. Silok. Akke nilok émnam jega dém gíkímanggom kanin dudang mang gíkímal kanin dudak édém sin supak gílamanggom nolu mobile so katíl dulangka. Ngo dekaitíl gíye. Okay guys, ngolu puyibong. Ajjoko bong. Ngolu duktíl gídung. Ké ngoluké gímínam dak adoné tíl adoné dupang pang. Okay guys, dekai lada gí nolum dekaitíl gíye. Guys, okké sé video sém lomna nolu sék sék ko katíl dudang video sém video séko sin subscribe bimang odokké guys. Etiya ami nilok émko abu sopé putakbong. Katoka, édé kangkandak ji nilok émnam abu sé. Pela sur sur lung, pingmi tol lung, taniye dekko. क्या लिखता है? Hello guys, ngolu asur sur gísarak kubong, odokké gísang gekula sin gíkubom da lennung kubong. Ise katok duijon tinjon ko ngolu sarijon ko odokké tele. Odokké. Bela Adi ko nang so dolu, so asu so jega so ami nokkon kinna raija. Nolum appíngém lupalu do yame si salokképé yame si tang sé video song kapé mílo subscribe bilang subscribe mara ji. Odokké mane sé jega so ami niglong émtak niglong. Guys, appíng gíla odokké sé video sé sogolok wifi.